Tallinna kainestusmajja satub aastas umbes 7000 inimest, paljud neist korduvkülastajad. Kas aga kogemusnõustaja suudab siis alkoholilembelise inimese ümber pöörata, alkoholist võõrutada? See olukord on tema jaoks peale selle, mis teda kodus ootab, kui ta hommikul läheb. Ilmselt mitte see, et oi kui tore, et sa tulid. Et see vast on natukesed teised sõnad. Et võib-olla ka tal on ahastus ja tal on natukene niisugust süütunnet ja hirmutunnet ja võib-olla siin ongi vajalik see kogemusnõustaja. Meie eesmärk on see, et saavutada kontakt, anda kontaktikaart ja siis võib-olla püüdagi vaadata, et kas siis küsida nõusolekut, kas ma võin sulle eelistada mõne päeva pärast ja siin siis pakkuda välja erinevad lahendused. Ööpäevas käib kainestusmajast läbi cirka 25 inimest. Kas siis võib juhtuda, et ukse taga on ka järjekord? Meil on olnud paaril korral juhtumeid, kus kainestusmaja ei ole võimalik lisaks inimesi paigutada. Sellistel puhkudel on võimalus meil nad toimetada kinnipidamiskeskusesse. Küll aga on olnud ka olukordasid, kus meil näiteks tulebki 3-4 politseipatrulli korraga inimesi kainenema toimetama. Et siis me üritame nad ikkagi võimalikult kiiresti kainenema suunata ja seejärel siis saab patrull minna oma tavapärast tööd edasi tegema. Aga kes need kogemusnõustajad siis on? Ning kuidas see nõustamine siis välja hakkab nägema ja kas neist on ka reaalselt juba kasu olnud? William Borisenko ja Konstantin Vainola on siis need kaks, kes alustavad pilootprojektiga. Nad teevad igapäevaselt seda tööd. Et siis kas inimesele kohtumised erinevad grupid, nii et selles mõttes kindlasti on ja nad on ise ka taastunud sõltlased, kes siis on omal ajal kimpus olnud sellega. Need inimesed, kes siia satuvad, eriti kui nad satuvad esimest korda, siis nad kogevad sellest kõrget šokki ja just nende puhul oleks see abipakkumine tulemuslik.